May pagpanakal ka, honey. Sa balimanan apang madayaw, tinakunod mo. Wan, honey. Ngamne, narabyan tayon nga agawid. Isa nagpakanak adangos ka ni amigo. Gob! Abong! Igam Ken Bilay. Mamati ka mat iti dayta? Nagsingpa ta negosyante. Ado ti matultulungan na. Amok dayta, taagam amuda ka ni Rodrigo. Agpadada negosyante, Amanda. Mabali na napagsaritaan danday to'y kiniator. Nasingat da nga gayam. No, among lakwa. Naimbag, ta sana maapektaran dagiti proyektom kadagitoy ang mapaspasamak. At dapay kit di nga igad ko ti tumulong kadagiti tao. Ngam, pampanunutak ti makisarita kadagiti human rights advocate. Tapno marisot dagiti krimen adi maikikan iti hustisya. Dahita itang tikaw dyan na damag manipo diti pulisya, amigo. Nadalusan ang tinagan ni Mr. Socorro. Naragsakan lagi diti data. Nasayata tao ni Mr. Socorro. Awangan dakas ang nakidamdamagan na. Nga magrekreklamo nagti human rights advocate. Tumulong da kano amang tunton na iti hustisya. Aniya, kasta ka di amigo. Mabit lang, amigo. Sumbatak tiyawag. Hello? Aniya. Talaga anay ta Socorro. Apeng etalanga di manon kanyak na itabanag. Adagayam kasta problema na iti umili. Ngam, awan danon ti mayor kanyak. Nagtultuloy ti kasta apan nakaibeling ti rugit iti karayan manipod iti faktorya. Di pa ikitin matay na iti lamas iti karayan. Ken saan ton anatalged apagdigusan. Sige. Italag ko ken kanda iti abanag. Masapo lang may investigar ni Mr. Socorro. Kasaritak to nagiti kamang ti sanggunyan panalawigan. Tapno maasikaso dati abanag. Tinasayat, umay kanto diti opisinak. Pagsaritaan ta anay mbag dati abanag. Pasensyan, iti panakasinga ti panagsarita ta, amigo. Sa baliman nga minon na ito'y amarik reklamo kontra ni Mr. Socorro. Umad ano ti problema day jaya pada ka negosyante. San na nga mo teraramidan na, amigo? Masapal asong batan na ti reklamo na iti tao kenkwana. Amangan no mapasiraan ti negosyo na. Aniya? Kasarita man na imbag, amigo. Surutin dati paglintigan. Takasimat, nagiti maawanan iti trabaho. Dahil tama ti pampanunutek. Ngam kasanon no madadaal ti karayan. Nalabon iti lamas. Wen, kat dayta kuma ti masapol makutkutan, amigo. Wan, addan dayta planok. Dayta ti kang runa nakarayan iti Sibubukay la probinsya. Sa bali man ti malagip ko. Naglimbang kano madagiti talo at testigo akakadwa day di dalmas. Madama ti pan nakaimbestiga dayta abanag. No adda pa kay naigan ni Mr. Socorro iti panagpukaw na. Masapol na sumbatan na itilintek. Bayagan ti panakisarita ni Boss kini Gobernador. Marigatan samot amang abogado kini Mr. Socorro. Gaspar, tangiwat mo.
Saan ka nga ginagnagan? Ay, wang gayam. Kasla ka na yung nagsipsipot na gati police security ni Kubo. Saan da makatal lang ang pagnapag na? Naturod lao na iti makaiturod arumaot iti unag ti Kapitolyo. Di pa ikot kasla nagpagunggandan. Adeta ni boss. Kaslag na daras. Anya ta pinagsaritaan na kinigob. Paandaram latan ti lugan. San kang agdamdamag? Sige. Kastabay nga ron. Bye. Talaga dayta, Mr. Socorro. Kung nagtupay kadadaki sa tao na dya sa kuro, Ron. Pamanda? Di mo amuti bagbagam. Sangkit din, agpampamarangan na singpet. Nga, dadagsen met kadagiti bukod na atat tao. Sinalpag. Nangag na, di pa nakisaritak. Sangsangpat yun lang kini Adora. Ngam, dayjay, adamanan imawag kan kwa na, Chato. Adamanan sa bali a problema ni Gob ka ni Mr. Socorro, madam. Ato kayam ti umili iti naglupusan ti reklamo. Iti pan nakaibalang iti karayan ti rugit. Manipot iti faktorya. Nabayag ka di dayta na problema? Kaslay talangan ang mok dayta. Uray ni Gob. Saan na mo na dagos, madam? Indanon da kano dita a reklamo kini Mayor. Di Mayor, ti naglupusan. Saan na ngayon kaskaso? Anya? Pinaturog nga ta ni Mayor dayta a reklamo? Hangam ti amok. Nasingpat kan naingat ti panangipatumpal na itilintag. Saan tayo nga mo? Naanya mo tinaon nag-anak kaigapuan dayta. Ang mga dadamot nagkaduan da Mayor kan ni Mr. Socorro. Narigat lang tag sa madam. Nang runa ka tawan pa tinalawag apan nakaimbestiga ti pasamak. Pudno launay dayta ako nam, Chato. Gaya, madamdaman to nga gawid ka. Dito'y ka namang rabii. Kaya't ko lata, madam. Adangamin kinatulag ko akasin narak ko inton madamdama. Kasta ka di? Sige, narigat mo't ano, saan ka nga agparang iti kasinarak mo? Angam, Wen, madam. agan-anat ka kuma. Ay, sus! Isu dati agan kanyak, madam. ay, joke. Ang akulalay ta, madam. Awan mo't kit diti amok akabosor ko. Ngamnukas pangarigan lang. Kabalak mo't asalak ni Bantibagik, madam. Natangag paiso ti problema, Virginia. Saan ko ang mabali na parabsen na iti abanag? Kinasarita ko nagiti empleyado ang maseknan iti panakasaluad ti nakaparsuan. Kan imbestigaran ti sanggunyan panlalawigan na iti reklamo kontra ka ni Mr. Socorro. Mabalin mo mat siguro akasarita. Tapno kitain na anasaya at adi madadangil ti karayan. Di pa'y nagsayang. No dagiti maibulang arugit ti mang patay kadagiti lamas. Talaga tuso na niya Socorro. Saan ko man anam mo nagdagosan ti panagpapukan na kanagiti kayo idi? Hangam, agdinamag mo ti kinasingpat. Ken kinaado ti matultulungan na. Hani, ure asino, mabalin na tagpamarang anasingpet. No apay nga adu ti agreklamo at trabahador na. Gapo iti kinababat ni sweldo da. Dayta lang, agsusukot dagiti sungbatan ng akusasyon. Honey, kumusta mo tan dagiti talo at testigo ang mapupukaw? Madama pa lang ti investigasyon lagi ti pulis. Noan niya talagang tinapasamak kadakwada. To sumat ni Mr. Socorro, boss. Sa tikayat na, tulungan nyo nga agulimak dagiti agreklamo.
Mabalin ang napagilapan na di kwarta ti mayor. Nga maduma ta kapitan ti sana akakadwa. Ken kaalyado ni mayor. Nga boss, apay asa na nagreklamo at dagos tagidya a kapitan kini gobernador. Amok ba yan? Saan ko na problema panunutan day tagas para? Ado tinegosyo ka masapol nga si Kaswak. Nga imbag, ta saan na panunot nga ibilin, ti pan nakapatay laangan ni Gobernador San Diego. Saan mo't gatakas tati kinadakas ni Socorro, boss? Nagkintayag sapay, iti pan nakaipak ni dagiti talo at testigo. Ti kayat na paipak nina dagiti agrek-reklamo. Nga madula unay at tao ti mairamraman. No ilalain na pa iti negosyo na, tungpalan na no anya ti kayat ti gobernador. Inawagan nak ni Ingrid, isungay mayak diti balayo, Virginia. Ka talaga asaan ka ang maibusan iti mapanuno ta pagimbagan dagiti umili. Kasasawa ti gobernador. Masapol nga dadagiti aramidak, Amanda. Pudnulaw na idayta ko na, Virginia. Tapno, saan kanto na marigatan inton sumublat ka nga kandidato akas gobernador? Awan iti panunot ko day taabanag. Inton saanan a gobernador ni Ador, ituloy ko ti agaramit iti kinaimbag. Ay, angaw ko lang matimbagak si Kamat. Di ka lang maangawan. Adu pa iti masapul nga aramidag. Katagyaman ak iti suportayo kini Ingrid. Idultuloy ko ti agpanunot iti livelihood program a pangalaan iti nayon a pagbiyagan dagiti umili. Gob, anyat ar-aramidin tayo diti igit ti karayan. Adayo mo't ba ti pinagna tayo ah? Ta naglawa ti kabangkagan alinasa tayo, sakbay anakadanon tayo dito. Nadamaglat pati bangkag. Kaputa asidag dito iti karayan. Tiyato, kayat ko makita ti reklamo nag umili may kontrakan ni Mr. Socorro. Ado pa'y lagam ti maala iti igit ti karayan ang mabalin na si daan oh. Nadamag pa'y lang nga talaga dito, Igop. Naraman tayo ta. Ngayon, di mo ka di matlaw. Mangrugin ang marugitan ti karayan. Wanyag paiso. Saan matanak kasi di ti kinasinaw ti ng mga gayayos? Kasla nalibag. Kan adan sapay kulapot tamayan anod. Tsak magustuhan na ito eh. Masapo lang mapasardeng pailaing ti paktorya ni Mr. Socorro. Kasta ka di? Kasto iti aramida, Mr. Socorro. No ilalaempay ti paktoryam. Tungpalem ti kayat ni Gobernador San Diego. Addo at tao ti kalaban mo. Dahil talang ti maibagakin ka. Sige. Bye. Talaga madadal ti karayan. Awan pa'y husto nga aramid ni Mr. Socorro. At bunga amin da ito eh. Ti aramid na. Boss, delikadong sakit di kini gobernador. Saan nalakit ti kayat, ngagtultuloy ti panakarugit ti karayan. Pudno da itang imbagam, Gaspar. Oh, isumanda ito sa umawag. Hello? Wanya? Anya tinagsaritaan nyo kini Mayrio? Anya? Ti loko.
Nakasursurun sa matan aba pamilmulan di kwarta. Kunam no asino akasising padan. Sige, di kay madanakan. At danto madlat na makaiturad amang paltog ken kuana. Pakadayawag ti pan nakasangaylikin ka, Mr. Socorro. What? Sige. Urayan ka iti opisinak dito yung Kapitolyo. Tapno mapagsaritaan para iti awanag. Nagkuyog kami kanityato anapan iti karayan. Ket nakita amang rugi na marugitan. Juan? Agyapanak, ta nakaamiris ka matlaang. Ket maawatam ti advocacy apan nakasaluwad ti nakaparsuan. Sige. Bye. Gob, naawatak tinangag ko nagsaritaan nyo kini Mr. Socorro. Naimbag man, tanairamanan iti agenda ti sanggunian. Ti reklamo kontra kini Mr. Socorro. Nairamaraman pa ikit din ti mayor iti naglupusan. Gapo iti pan nakaitudo na amang kanunong ka ni Mr. Socorro. Sana bari Gob, marisutan dati a problema. Nagsaya atin no kasta, Ador. Sakbay adipay nakarot ti pan nakarugit ti karayan. Talaga ang makasuan kumanda di Socorro. Ngam, no pa'y nalpas kami na nagsarita, saan pa'y nalpas ti amin? Anya ti kayat mo asawan? Dumalan mo't lang iti umno proseso. Kinamay agtultuloy iti investigasyon, may papan iti pan nakapapatay ni Dalmas, kan ti panagpukaw lagi ti talo a kakadwana. Umno launay a maipayan iti hustisya ti pan nakatay ni Dalmas. Nagbayad ngagpaiso iti benepisyo para iti pamilya na. Nga masapol ang malawlawagan. Noan niya tipod no ang nakatayan ni Dalmas. Gaspar, Boss. Idong, amo ka dahi tuyo yung tinur-urayo agundaway. At damanan sumangpet, pinasumangla da kargamento, ngagkakabilag ng armas. Nangag mo, Idong. Takla ba na kwarta na ito eh? Saan nakatulang, Gaspar? Sa lagid diyan ang namaan dagiti autoridad, tayo San Pascual, di pa kay Sangladan, tinasawa kargamento. Talaga nasikap kayong agplano, boss. Ha? At naman ang awag ni Socorro. Sana maumuma ti sinalbag. Talaga nasikap ang nagplano ni boss. Nagpatingga iti tinga ti baybay ti barko. Kat dagiti speedboat ti makamon nga gisanglad ka dagiti shipment. Kakadwa! Alistuan nyo ti gikarga! Agkalma ka laing. Saan anapakadaan dagiti pulis da ito'y? Awan ti kasi ti agsigurado. Edong, kunak tupay. At da tao. Ha? Kakadwa! Alistuan nyo ti agkarga! Tapno makapalaw tayon! Igam kan bilag. Talagaan nasikap ang nagplano ni boss. Nagpatingga iti tinga ti baybay ti barko. Kat dagiti speedboat ti makamo nga gisanglad ka dagiti shipment. Kakadwa!
Alistuan nyo ti agikarga. Agkalma ka lang. Saan anapakadaan dagiti pulis daytoy? Awan tikas iti agsigurado. Ha? Idong. Kunat tupay. At tao. Ha? Ay, kakadwa! Aliswan nyo tagi karga! Tapno makaparaw tayon! Paspasan nyo kakadwa. Ang mga no dagiti mangalap lang dagita. Saan nga isulat ti makalapad ka na tayo? Kumlab kayo! Saan ang mangarap dagiti Gaspar? Saan mo't ang pulis? Nabibilag dagiti almas na! Ah, talaga saan da maminggang agpaputok. Delikado na ito'y. Panggipdan sa nga agawan dagiti kargamento. Saan na mabalin? Sige! Paspasan nyo tagi karga! Makaamu kami dito kini Gaspar! Di matlaw mawagan ti may sa kadagas para kanito. Napangatang halos si Isanak. Rod, adan sakit di mo pa kaidnaan. Oh, saan mo madakadwa da Gaspar kan etong? Nadadan iti quarters da. Nasapat isang petwanita, Amanda. Agsuyab kamaten. Ay na, Mayat man. Nabangloy ta ti asawa. jak sa magustuhan da itang imbagama. Mhm. Ngam, sa anak, apaati no iti kinabanglo ti pagsasaritaan. Oray, kaub-ubingan dagiti babalasa nga empleyado. Kita da sa bali manan tinagturungan ti saritaan ta. Sige, pagkaturturog ako. Panawan ka man langan. Kat si Karod, Apay, saan ka kadipay ang makaturog? Sumarunuag, dinakpakatanagan. Uminumak pa'y lawasit. Sige. Naimbag matapinanawan ako ni Amanda. Ang mga nanyan tumanin, di pagturturungan di saritaan mi. Awan pa'y nasaya ta saritaan mi. Kanayon kami ngagsubang. Ngam, dagas parkan idong. Awan mo't langan ti awag na. Rod, nagsyawarak bita? Urayan ka ni di kwartuta. O, sige. Nag-shower ka, no? O, sige, Amanda. Umaya kon. Ti Hepe ti San Pascual ti umawawag. Apa nga ta? Hello? Anya? Adda nang idaron kada kayo nga dagpipinaltog iti igid ti baybay? Kat? Okay. Nasayat nga rod. No napanen dagiti pulis. Masapol maamuanda no asino dagijay. Sige, Hepe. Awagan dak tumanan. Bye. Apay day hani. Sino dagiti anak pipinaltog? Oh, tsaka mo, honey. Napanan nagiti pulis. Masingamat ang tipan naturok mo. Adda manan nagpipinatay. Saan latta amamingka dagiti kastoy ama paspasamak. Nala, Virinya. Saan mo napanunutan na ita? Ituloy mo ang timaturok. Palagaasan na tayo mainggaan akapinpin ng tog. Edong, lalaki pitihatak ko. Kaya't dang agawan dagiti kargamento.
Da kayo tirumbang amatay. Sige, kumamat kayo. Agsiba kayo kan patay. Nabibilag na giti armas ta. Sino nga tadag ito yan? Edong, lugar na giti polis. Delikado. Doon ang grupo ti kalaban tayo. Masapul amang liklik tayo. Sumyasi ka iti dayta nagsapalan ti kalsada. Tuwan, Awagak tayo kakadwa tayo. Hello? Surutan da kami. Mawatan nyo. Edong, sursurutan na tayo nata. Talaga kayat ng agawan na giti armas. Patayin da tayo lakad din ni boss. Say-sayat pa'y. Makiin ni boss tayo. Matay ti matay. Juan, siriringak pa eh. Oray tinggan tirapi. Apay ngita ka lang umawag, Gaspar. Anya tinapasamak? Boss, napasubo kami tirangit. Dandanin na agaw na giti kabusor na giti armas. Anya ti kunam. Saan damot lang ang nagbaligi, boss? Sanda madlagay man nagbaligay uri ka lang makasagit sa labag ka. Anya aya da itang ibagbagam kini boss. Siyak man langan di makisaritakin ko na. Boss, niidong da ito eh. Nasayat. Tadi kat makanggagak iti makasangit. Urisan mong ibaga. Malasin ko titima ko. Abay. Anya jimbaga ni Gaspar. Adandan ni na agaw dagiti karkaminto. Asino dagiti kabasar. Awan ti pakabigbigan may kadakwada, boss. Madama pa ilang ti panagikargami. Iti madlaw mi nga adda sa bali a tao. Anya. Aging ganagbusi ti igam. Ha? Nagsisinong bat dagiti putok. Sinurot na kami akinamat. Aging gadimtang dagiti polis. San ko magustuhan da ito'y anabasama ka? At da ka din makaiturad amang dungpari ti kinabilig ko. Ngamsaan ko ngayon palubos, boss. Naimbag takabisadok ti pagpagnaak. At dan iti armory dagiti armas. Nasayat no kasta. Sige, maturog kayon. Uray aginan na kayo pa'y lang inton bigat. Apay asaan ka matimtimot, Gaspar? Yak magustuhan ti panang kusilap mo kanyak. Yak mo't magustuhan ti panagin lalayng mo. Inagaw mo kit din ti cellphone kat madama ka sa saritak ni boss. Naka-loudspeaker ti cellphone mo. Kat nangag ko, ama ka pungtot. Iso nga inagaw ko ti cellphone kin ka. Kat siya kung tinagpalawag kin kwa na. Kano lang adimteng ka dito syudad. Si kakit din ti agari-ari. Idinto ta siyak ti mo na at tao ni boss. Hoy! Saan nakakarkaritan? Di nakpayama mo. Saan mo pa'y anay matangan? Tipod no akabalak. Kayat no? Tagpinadas tamanan. Kayat mo ti saanan ang mabigatan pa'y? Mapantagitin maturog. Ang mga nuan niya pati pagtungpalan datoy. Santang agkabusor. Sino ti agkunang agkabusor ta? Agkadwa ta, Gaspar. Awan ko mati agginura ka data. Amom na anya ti mapasamak ka data. No nagbaligi dagiti kabusor, anang agaw ka dagiti armas. Patayon na talakit din ni boss. Namwakon day ta napasama kay San Pascual idirabi, madam. Nangag ko iti radyo tay bigat. Sigun iti report dagiti pulis. Tuwa ka no ag grupo, tinagkikinamatan kung nagpipinaltog. Anya lakit din da ito'y anapasamak man ang tiyato.
Saan pa'y naipaya ni Teostisya ti panakatay ni Dalmas? Awan ka numot ti pakabigbigan ka dagiti dua a grupo. Ken awan tinamuan. No apay ang nagpipinaltog da. Saan lata mamingga dagiti riribok ang mapaspasang? Ngam saan adagito iti pakaupayan tiriknag. At tatapay kit di atumibkar tinakam ko. Makaamo kanon ni Provincial Director ang makisarita iti Hepe iti San Pascual. May nagi tinapasamag iti rabi. Agpapada ka no ang nabibilag dagiti armas da, Gob. Kasla makaiturod da ang makipinatay. Ngam, tagad dito'y matlang at adagijay. Tsaka mo, tidakas na. Awan pamalpalatpatan na iti pulis. Isa marigatan da iti panagimbistigada. Naimbag kiti, tawan sa bali na ramraman, Gob. Awan nasugatan ka iti pulis. Ken sana masigurado. No ada nasugatan, wano natay ka iti nakipinaltog. Ngam, adaman nadloko ka ni madam. Tumurturog din, Gob. Saan nakas iding agner-nervyos na dadaka sa mapaspasamak. Nabibilag manandag ito yung armas. Kablawang kayo kan Gaspar, idong. Mapagnamnamaan kayo talaga. Agyaman kami laon ay, boss. Nagistayanan na agaw dagiti dimi na bigbig akabosor dagiti nabibilag nga armas. Sigurado kayo, aday gito'y tigagarada. Anya pa'y kumati panggap da, boss. Awanan ti sabaling amok. Amok ada kas ti pagtungpalan mi kini Gaspar. No mapaagaw mi ti kargamento. Naimbag tamom day tayo dong. Wala, agina na kayo tangal da. Makamon nilyon na mangiwaras ka dagito yung armas. Kaditad konti kong kunayo. Oh, agyaman kami unay, boss. Sakbay, abirukin nyo dagigyan nakapinaltog yo. Pagparikutin tayo pa ni Gobernador San Diego. Urayan nyo, tibilin ko. Nakaragragsak ni Mr. Socorro amigo, tapinat gamot lang di panagpakpakasi na. Masayangan launay no pasiraam di paktorya, tadakkel di punan na. Kanado ti maawanan iti trabaho. Saan pa analpas ti problema, may papanitigaya mo ang negosyante, amigo. Nagtignayan ti maseknan nga ahensya ti gobyerno. Taduktalin da, nupud no asaan ang masuswelduan ng iti tao da iti husto. Aniya? Naglukon na Socorro. Nakadot kwarta na. Dagal ti kanansya na iti daya negosyo na. Intuno ko ni sarunno da kidya patayan. Banagasaan ko maarumbay nga mapasama kamigo. Ngam kita ang tinapasama kitirabi. Naimbag tawan tinatay kadag iti nagpipinaltog. Saan pa nga murag iti pulis? No anya talaga ti gapuna, no apay nga da nagpipinaltog. Nabibilag ka numot na gitarmas da. Amangan no sanda taga dito ay probinsya. Ngam agtengan ti rabi, idi mapasamak ti pinaltog. Kat ti agay ay ayam iti panunot ko. Talaga nga adda dagiti maipuspuslit nga armas iti probinsya. Ah? Oh! Nukas taman bilang anya aramidan dagiti Coast Guard, amigo. Dagpay nakasarita ti Pangulo dagiti nakadestino a Coast Guard dito sa Santa Barbara. Masapol nga adapay nga ingatan da ti panagwanawan da iti tao.
Amanda ti mauawag kanyak. Apay nga ta. Ang mga nanda napatag nga ipagana. Ingrid, si kapay lang ti makam mo. Kasaritak labit ni Amanda. Hello? Virginia, kaduam ka din ni Ingrid ita? Juan, kaduak. Madama ti reach out program kadagiti barangay iti coastal area. Wow! Talagang sakit di at tumurtured kan. Di ka di maamak, itinapasama ka pinaltugan iti San Pascual. Iti coastal area iti akin abagatan apaset dito Santa Barbara ti Imayan mi. Wanang kasanon no dayo dagiti nagpipinaltog. Asidag kayo dita boundary. Napanunot ko, saan arumbang apaadi panak iti butang? Rumbang agbalinak anaturat. Amanda. Laita ti dayawakan ka, honey. Husto, saan narumbang agbutang tayo? Gapot dagiti kinatakas a mapaspasamak, ti rumbang aparmakan tayo, hani. Awan mga tiyo iti kinaimbag. Rumimbaw tulat ta ti kinaimbag. Agyaman ak kadagiti aramidam, honey. Kas asawa ti gobernador, at danas kan nga aramidag. Kasapulan dagiti umili analupoy ti pakinakam na. Kang runaan na unay, tapno maparmak ti kinakurapay. Saan lata mamingga ti riribok? Ken saan pa'y analpas ti investigasyon may papan iti pan nakapapatay day di dalmas. Talaga asan nakangingkaan ni Gobernador Sandico. Tapnawan problemam, surutem latan no anya tilindag. Ngam daytoy tilaglagi pa Mr. Socorro. At dan tulat na pagpatinggan na. Sige. Bye. Dagiti tao ti pagikarwak. Tapno adda pagmenamenan na. Gaspar! Idong! Abay, boss. Abday paramid ko kada kayo. Masinig kayo. Tadi kay makibinbinog kaw kanyak. Ngem ka sa pulak ni Agoy. Iso ti makam mo kadag iti agpipiknik iti kasikatan na beach resort. Dua kayo matkan idong ti makam mo ije plaza. Boss, Adda iti sango ti Kapitulyo ti Kabarbaro a plaza. Magustuhan na pagpasyaran dagiti agay na yat. Kat dumngag kayo, anaimbag. Igam ken bileg. Adday paramid ko kada kayo. Ngam ka sa pulak ni Agoy. Ni Agoy ti makam mo kadag iti agpipiknik iti kasikatan na beach resort. Dua kayo mat kini itong ti makam mo je plaza, Gaspar. boss, Adday ti sango ti Kapitulyo ti Kabarbaro a plaza. Magustuhan na pagpaspasyaran dagiti agayanayat. Sige, dumngeg kayo, anaimbag. Manipod nalpas dito ka Barbaro a Plaza nga dala iti sango ti Kapitolyo Globe. Kanayon nga dala tagpaspasyar. Napintas nga mi na pagpasyaran siya to. Ada napintas sa pagmerienda na iti katingaan ti plaza. Ameka, tagpalamista. Usa, dayta man. Dayta ti magusgustuhan dagi tao dito kada kayo.
Saan kayo nga agpilpili iti makapulabol nga tao? Agkakaribuso na iti tao dito plaza, Chato. Gob, kumano tayo dito yan? Sana mabalin na may ramraman kayo may sagmak. Naputno nga da bomba. Dayjayan ni Rodor. Nagtignay dan kadagiti kakadwa na anang sapol iti bomba. Darasan nyo ti pumanaw diti plaza! Sakbay nga damatay ka na kayo! Matrap-trapik ang ti kalsada, Gob. Umay kayo, agsubli tayo na ti kapitulyo. Saan? Dito ita lang. Oray ta nagtignayan da Rodor. Pasino nga minti nang ibaga nga da bomba? Manipod dito nagiparking akitilogan. Nawaya makita, ti pa nagkakaribuso nagiti tao iti parke dong. Mabit lang. Tausarak ti larga bista. Data. Ni Gobernador San Diego. Kadwana ni Chato. Nakapimpintas ko maagundaway. Nupot no nga adda bomba na imula iti plaza. Kalibusanan na kuman. Dagijay mo't dagiti police escort ni Gob. Sigurado asap sa pulon dati bomba. Wani dong. Damag ko abam expert kano ti may sa kadakwada. Dandanin sa sigod nga Scout Ranger amin dagiti police escort ni San Diego. Ad-adda nga agkintayag iti kalatakan abit sa resort. Iti asidag iti 5-star hotel. Aday-day wundag iti turista. Awagak ni Agoy. Tadamagak no kumustadan. Pasensya ka ni tinabayag a panaguray mo, Amanda. Ada nga aming kasarsarita kita iti cellphone. Kwa, Anya, ti mapaspasamak kan ka. Agtigtigargar ka iti nervyos mo. sumsumgarak nga rod Virginia. San mo ka di anadamag? Ada ka nun na imula a Bombay, di plaza. Anya? Naputid nga rod ti dingding kakakanta iti stereo tilugan ko. Gapo iti flash report. Nairana ka no nga adda ija ni Gob. Ang mga niya tinapasamak kan kini Ador. Mabit lang, awagak ti asawak. Ator. Ator, sumpat ang kiawag ko. Virginia? Urek la nakaangas iti nalukay iti panakangag ko iti timak mo. Amok na pengay mawag ka, ani. Ikagdanag, awan da ka sa napasamak kanyak. False alarm, tikanda ti bomba. Aniya? Kaya't mo asawan. Pamutbutang laeng ti kaadda ti bomba iti plaza. Aging imbestigaran na iti polis. Tapno amon da no asino ti nangipadamag nga na imula ang bomba iti plaza. Naimbagtakas jay laeng hani. Kasano nagpaiso nga da na imula ang bomba iti plaza. Sigurado lakit di nga ado kumati na tay. Wen ko mangagpaiso. Sigurado akanibusanan ko man ni San Diego. Dupod no nga danimula a Bombay ya Plaza. Ngam dayawag ti kinaturin na, boss. Saan dapi manaw iti plaza? Maag. Nakasagana amatay. Gapo iti serbisyo. Pinanunot na siguro. Ano pumanaw iti plaza? Kas labi na ibayan na mutin dagiti tao amatay. Aon gayam. Apa ini Agoy? Inawaga kita boss. Sana ka sumsumbatan. Isuday to yan. Hello. Anya ti madamag, Agoy? Anya? Sigurado nga kintayag ni San Diego. Paman adumanon kinkwa na dayta at damag. Anya ti kunam? May sa agrupo dagiti nagtagi armas. May pagarup a pirata tinagpaltupaltog. Kat
Sumagmamano tinatay, ken adu tinasugatan. Anya, naglibas na adagos. O sige, Colonel Mercado, sapulin nyo ida, maring no saan dapay anak adayo. Pakamandak to, nanyaman ti development na ita napasamak. O sige, Colonel, agyamanak. Bye. Nagkasang mutanda niya pasamak, Gob. False alarm nga paiso. Nga da na mula Bombay ti plaza. Ngam kaano pa nga da pirata nga agrara-ira dito sa Santa Barbara, Gob. Makapalidayad da ito napasamak tiya to. Aglablabas dan. Kaasimot dagiti daksang gasa ta biktima. Agsasaruno lakit din dagiti saan na makaayaw apas pasamak. Addan to pagpatinggaan da. Karakaritan da ti kabaalak kas gobernador. Urayan da siya ka mismo tagtignay ang mga anop kadakwada. Kita man ti schedule ko itangal da. Kaya't ko ti mapan ni Playa Moraya. Talpasan na. Sarungkaran pati ospital ang nakaipanan na iti nasugatan. Marang awanan ti mainayon payadak sang gasat. Wen, Gob. Awanan ti appointment yun, Gob. Nawaya ti orasyon. Kasaritak nga rodan darodor, ta sumurot da kada tayo. Oh, kasta ka di? Oh, sige. Agpala ka dagiti tao, kadagiti tarakan mo akalding, na imbagla pulutan dagiti tao. Sige, agyaman aklaw na. Bye. Agoy! Mga abgati kadwam! Papan kayo mga iti kalding, iti farm ni Mr. Socorro. Kasla si kamot tantibos ang nagbilin, Gaspar. Ino na asik ka ti ibaon na. Sunto mo natin pagtungpalan na. Ino. Dagulit da ya Socorro. Amun na pala kanyak no pod na pirata dagiti nagpalto-palto giti Playa Moraya. Nasurok sa asa nga pulo dagiti natay. Sa balila ang dagiti nasugatan. Dayawak ti kinasiglat ni Agoy. Nalusutan na dagiti polis. Saan ngagbalin dagiti pan nakabagiti lintag no siyak dagplano. So nga idong, Gaspar, agrambag tayo. Ado, ti pampanunutek nga ramidan, tapno mariribok ti panunot ni Amigo Ador. Boss, kasanong ti grupo ang nagpanggap ang mga agaw ka nagiti armas idi? At dantual daw dagiti ay, Gaspar. No sino daman, saan na jak tumitla ang mamuan. Maladingitan ako na itinapasamak iti Playa Moraya. Kaasi dagiti biktima. Kaaduan kadakwada iti turista. Saan aninam naman ito Virginia? Asin ti mangi pagarop nga dadumteng nga trahedya iti igit ti baybay. Kasla nakabutbutang matan dito probinsya. Gapoy ti dayto napasamak. Ang mga numapabot ngan dagiti turista. Naitama ti pampanonotak. Kasaritak to da Colonel Mercado kan Major Cordova. Masapol nga ingutan dagiti otoridad ti mangwanawan iti igit ti baybay. Saan nga tanga adda dagiti napaguram amang balbalas kan kaitan? No kastaman bilang. Sa alak amabuteng amang sango kadakwada. Rod, kumarkaro dagiti riribok ang mapaspasamak dito'y Santa Barbara. Kasanon no, oray ti kasino kat rauten dagiti managdakdakas. Ang mga no daytan ti pagbut nga marumuharamanda. Damat lang kayong buteng mo. Katsika, saan ka ang mabuteng? Apay ko maamabuteng nga.
Nagaduda kiti tao kamang bantay kaniya. No kasano, kasaritak ni Gaspar. Kuyugan nak iti sadino man apapanak. O raya sino ka dagiti tao? Mabalinda ka ako yugan. Pwera laang ni Agoy. Kasla na parpara bolo tinasinggit at timot na. Ngam nagwapo, sana ya, busis na lang di problema. Ultimo na ito, madilaw mo pa eh. Ngam mapangnamnaman namin at tao, kamanda. Awan laki titibasol mo, matalit da. Kanawan, pakan anwam. Amo, ama kumikom ka. Gapo kadagtimin napasama kiti kalman, amigo. At damot kaya mo nagraraira a pirata dito Santa Barbara, amigo ador. Nakabantayan ng iti soldado iti igiti baybay, amigo. Imbis ni karena ng iti pulis, no pudno a pirata nagitiyay. Nga magpatinggatan sa lang iti investigasyon, amigo ador. Amigo Rodrigo, di mo panunutan nga awan mararaminan da. Adang ipantilintay? Uray siya ka mismo ti manganop karag iti manakdagtakas sa ramidag. Adado ti sa bali abana gamaramidam kas gobernador, amigo, sana dayta. Amok na ito, amigo. Amok met. Nga ado ti napasaktan kan napagurak kajak napagustuhan. Ngayon para kanyak. Tilintag kat lintag, amas sapol amay patungpal. Yak magustuhan nagatimbaga ni amigo ador. Kas lakar-kariton na. Adda nga ta panagatap na kaniya. Itak lang kadagiti sumaruno ang mapasama. San mo nga muna sino ti kabusor mo? Ket agkarkarawa ka iti angin, amigo. Dahitan ni Mr. Galbante, Gaspar. Sumardan kayo nga agrikikar. Sardangan da ko na rebrabakan, ha? Pagkakaduan dak. Masaron kan samot ten tiyato. Mom, makaayaw ti kinapintas mo. Eh? Uray tumboy ka. No kursunadam ni Chato. Asawa ang latan. Talaga saan da kasardangan, ha? Anya, kaya tiyo, parusukan kayo. Sir, kita niyo man da Gaspar kanilong. Idong, Gaspar, sardingan nyo ni Chato. Lama pantayon. Sige, Chato. Hamangan masapol na ka ni amigo. Well, sir, panahon kayo, nagsusutil kayo. Nalipatak pa yun na mapanak gayam iti opisina ti Provincial Administrator. Visit kayo. Tiyato! Nakita yo? Agkita tanto yung oval inton bigat. Nagbayag pa kitin ajak nakapagwatwat. Sordo ka talaga, Gasparan niya. Anya nga to, tapisan ka. Sika talaga, Gaspar. Nakaaday lang aro doon. Saan mo pa ilaan nga inggaan? Awan madlaw mo kini boss. Sana nagtimtimag. Kabayatan ti kaadata yun iti unog tilugan. Sa asin mo nakadago si Timansyon. Anya nga tati nagsarita ang nakinigop. Kasla saan ang napagustuhan? Saan ka pinagtimkan? Tamang ano pagpupungtutan nak. Saan nga ta? Maganatan launay nga agsubli ang gobernador, Edong. Nasurok lang ang makatawan. Eleksyon tumanan, Gaspar. Edong, amang nga no ti kayat ni boss. Saan nga ipauray ti eleksyon? Ang uray saan ang gobernador, nabilbilag ka na bakbak ng ni boss. Pudno day ta ako nam, Gaspar. Awanti kayat na adi matungpal. Idinto ani San Diego. Kasta hunay ti panagparikot na kadagiti riribok ang mapaspasama. Gaspar.
Idong, Boss, awan mo't pagsangsangwan niya. Kan napasnig sa ti panagsarsarita yo. makauma mo ti kanayon nga arak, boss. Oh, Kape ko ma, boss. Sa adda sigarilyo. dahil talat pagalistom. Sumunod kayo kanya. Ada pa panan tayo. Ada kasi narakaw at tao tap na pagtulagan mi tinasaya at nga ramidin mi. Ada manen sumaruno, apa aramid ko kada kayo. Sangsangpot ko lang dito'y balay chato. Ang mga narumuarak tumat lang, inton malam. Ang mga no kaya tiyo kasarita ni Gob, madam. Si kalatan ti kasarsaritak. Amo ka kanay nga do ti pakakumikuman ni Ador. Sa anak ka di makasingakan ka? Saan mo't, madam? Noon niya ti ipaaramid ni Gob, isumot lang titong palag. Chato, di mo kumabaybayan ni gobernador. Apo, saan kayo madanagan, madam? Agyaman naklaunay, Chato. Sige, kahit ko lang ako kumustahin ni Ador. Awan pagdadagan yung ko na, madam. Agyaman nakmanan. O sige, dayjay laang. Bye, Chato. Tinasayaat. Agyan na naakpay laang. Kanayon latan ani Ador ti pampanunotak. Takasano. Agsasaro naman ang dagiti krimen ama paspasamak. Ay, Diyos ko. Kaanon to nga tanga agpatingga ti amin. Siya sino nga tati agar aramid iti kinatakas. Anya talaga ti panggapta, Diyos ko. Nalpas tamat na nagsaritay tay. Malaksid ka dagiti tao. Nabilin kumatan dagiti tao. Mapangnamnama ni da ng runa kadagaspar kanidong. Ron? Dali man da. O sige. Bye. Oh. Apay nga inadap mo ba't tinadagos ti cellphone mo? Makadlawa ka. Adan sakit di ilimlimod mo kanya. Anya nga ilimlimod ti bagbagam. Apay nga rot nga itay sumungadak. Inadap mo adagos ti cellphone mo? Igam kan bilig. Sige. Bye. Ron? Apay nga inadap mo ba't dadagos ti cellphone mo? Makadlawa ka. Adan sakit di ilimlimod mo kanyak. Anya nga ilimlimod ti bagbagam. Apay nga rot nga itay sumungadak. Inidap mo adagos ti cellphone mo? Anya ka kadimo tayo, Amanda. Diyak nga rin kat idepenan ti cellphone ko, nalpas kami na nagsarita, iti kasasarita. Ni Mr. Aruminda dyan. Ti supplier ko kadag iti electrical devices, iti may sa negosyo. Abay. Oh. Anya ti kahit mo pala amamon? Makamo ka, no pagululbudan nak. Anya ko mga minti pa ka problema ak kadagiti aramida. Sipod pa'y madlaw ko kidi. Awan pa'y panagtalik mo kanyak. Isu aday ta. Kanayon tangag subang. Makauman numaminsan. Kanti napatiglaki ka kat kwarta. Tunggalaguti ka kwarta. Tunggalaguti ka kwarta. Ay, Kun nga, kunak man numabuting ka arumar. si kamot lang tinagkuna. Awan ti pa kay sagmakak, tawan mo ti dakas nga aramida. O sige, inakag-shower. Dagaangan akmagtan. San ka mo tamaw? Awata naman da. Sipod pa'y managgatap ka launay. Nakamukay di biyag mo.
Jack malipatan ti kaslapan ng pabain kanyak ni Ador. Paggigidda nagtipakaribukan na. Kaniramraman ko pa'y adadaulan ti pamilya na. Itaray-taray ko latan. Di ikaw, di balay. Limbag-an man ang tiriknak. Kalpasan ti panagwatwat ko. Mapitlan. Kasla malasin ko tilugan na sumarsarano kanya ka. Sumarte nga pa eh. Chato! Lumugan ka tayo tulog ka. Amok anabannog ka nag-jogging iti oval. Kung nagtupay ka ta si Gaspar. Apay, sursurutin na ka. Saan ka di nagtulagan ta idi nagsasarita tayo iti Kapitolyo? Akaduan ka ngagwatwat. Saan ka mata nakita di oval? Kasano ang makataray ka no nagdakal mo ta buksit mo? Tse, Naimbang pa'y ngagpasukan ka. Pintas lang ti pamagim. Magkagitin. ha? Agyaman naklangan, ang dapay papanak. Amok, no sa dino ti magturungan. Agkuyog talangan. Saan ka na makaliklik kanya? Gaspar, balbalagan ka. Nonya man ti pangpanggapam. Saan kan tumot lang ang baligi? Relax, Chato. Agpadataan na rabyan asimang patani. Paningarot. Gapot agpadataan na banog. Saan ta nakapagsarita sakben na turog ta? Wala ni. Amok anabanog ka unay. Aglalot agsasarunod dagiti krimen anapasama kan. Amom, idi imay idi Kapitolyo ni Amigo Rod. Kinunakin ko na asa na saktibot-bot ngayon nagiti agar aramid iti kinatakas. Nga mabalin siya kung tagtignay amang parmet kalakwana. Trabaho day tadagiti panakabagiti lintag. Ti pagrabagam a gobernador ti Sangwam. Kat agtrabaho ak matlatahan ni. Agyaman aktasaan ka mapabot ngan, hani. Nasken a pakiridak ti pakinakam ko. Pudno ka unay. Saan tayo apabot-butang kadagiti managtaktakas? Nasangumpay lang tinangsuron kini Chato abigbigat. Among lang nga rodan ti imbili ni Boss kada tayo. Naira na lang ang nalabsak. Kinapuno na. At kursunadak akidnapan tayo. Naglapsat abalasang. Mabit lang. Nakaadayo tayong samatan. Tiyak pa'y nakadanon dito eh. Dong. Deja yun, no? Talaga napintas ka. Kakadwa. Agsagana kayo. No kinilaat ko nga impreno ti logan iti sango na itaababay. Alistan nyo ti dumsaag amang gamat kang kuwana. Iton! Talaga mapangnamnaman kayo. Agkakalapsat dagiti babalasang anak kidnapyo. Siguro ad namanan na makuriro ti utag ni San Diego. Gapoy ti pan nakakidnap ti sumagmamano a babae. Aglalo ti mo na anak kidnap mi itay bigat, boss. Nakalaplapsat ken nakapudpudaw. Rimabanos ti ko dila, boss. Kursunadam sakit di. Kasaritam ni Boss. No kayat nang ipabaratongin ka. Amangan no agkintayag ka no mamuam na sino takin anak iti dayjay Gaspar. Anak iti ruwar ni Mayor iya nagluposan.
Ha? Anya. Malas lang ni Mayor. At damat gayang palimad tiloko. Kasanong arudod na ito'y, boss? Bayan yon, nalbasan. Ad-adda delikado no wayawayan niya. Malas lang ni amigo Ador, iti ad-adda apang panunutak. No kanayo na kasto ti mapaspasamak, boss. Ininot lakit ti amarigreg dagiti buok ni Gobernador San Diego. Mabit lang. Mabalin pa'y ti balasang ni Gobernador. Agad adal pa'y lang iti kolehiyo. Ang mga nuag mauyungan no mismo ti balasang na ti mapukaw na. Apayajak na panunod day tayo dong. Bueno, day ti sumarunong nga rami dinyo. Masapol asan kayo nga agmintes. Lagadun na kita surat, Chato. Inornong samat ti kartero na kitan. Edi sumlat tani tinamisan ko. Gob, urayawid tayo dagiti asursurat. Basahin yung to ni Di Balayo. Nagtumog mo na ni Gob. Kilutin na timogin na. Gob, Saan mo ka di pa yan nadamag? Unuan niya manan nagiti napasama kita ngal daw. ha? Sumagmamano ang babalasang tinagpukaw ang maata pa na kidnap. Ha? Asus, agraira man ang tikid na for ransom, Gob. Ay sus, agsasaro na matlangan na kita mapaspasamak. Kalpasan ti bomb threat iti plaza kan tinapasamak di Playa Moraya. Nakidnap mati sa magmamano ang babalasang. Italangal daw reta. Delikado na gituin na mapaspasama ka. Talaga akarkaritan dakon. Kaya't da subukan no pagpatinggaan ti pasensyak. Sus, makapungot pa talaga ti gobernador. Imbilin kon ka ni Colonel Mercado. Masapul ang masapulan darag iti babalasang ang nakidnap. Idi sumlatan iti lamisanday ta asurat, manang Berta. Kan mangisagana ka man kit iti pagpalamiis mi kini Amanda. Amanda. Di mo ibaga, asaan mo pa'y ang nadamag dagiti nagpukaw a babalasang. Maatap ang nakidnap da, amiga. Kalpasan tinapasamak iti plaza kan iti igit ti baybay. At tama ng takas na napasamak. Wen, nakabutbutang una yan dito sa Santa Barbara. Kaanon to nga taamaming gadag iti managtaktakas. Kalpasan an amok ti pan nakakidnap ti sumagmamano abab palasang hani. Ni Samantha ada gusti si Miplot iti panunot ko. Virginia, Kasanon no iramraman dati anak ta. dahil tati sang dangararamidan. Tano mapasamak na ito. Siya ko na mismo ti mang sapol kadakwada. Na oras sa dino ti paglimlim nganda. Sakbay mapanunot dagiti managdakdakas nga iramraman ni Samantha. Masapul ang masigurado tanti siguridad ti anak ta. Sige, siyak ti makamoy kita ito. Kasaritak to ni Rodoro. Ure duwada amang gwardya iti anak ta. Narabyan ka si Mang Pat. Di ka di mabutang nga amangan iramraman da ka kidnapan kat pasakada ka kanya. Wow! Kaya't mo asawan ron. Ubing pailaeng tilanga. Mapagbiddo tandak pailaeng abalasang. Amo ka na
napintasak, Rod. Ditapay lang ti kunam. Saan ka di apod no, ti kunak? Sanak ko man nga inasawa, no sanak ang napintas. Amangan no anya manan di pagtungpalan da ito ipagsarsaritaan ta, Amanda. Ngam, Rod, nukas pangarigan, tama pagbiddo tandak a kidnapan. Amok nga do ti kwartam apang sakam kanyak. Saan nak-abay-bayan? Saan ka di? Ungayam. Nalagip ko dagiti surat ken diso ni Manang Berta iti lamisaan iti salas iti kalman. Kabayatan asa nga ilik ni Amanda. Naurnong nagiti surat ko iti Kapitolyo. Itala nga masangok na ukagan. Tama nga nun napatag tilinaon na gito eh. Dagiti matgam dagiti surat apara kanyak. Nagdakulan da ito asurat. Anya nga tatilinaon na da ito eh. Agure ka. Agpada mo iti kadakkel na iti da ito sobre. Agdumalayan ti Marisda. Ladawan mo't kayam. Ladawan ti babae. Apid lang. Kasla mabigbig ko. Dahil ti Aurora Chitoro. Honey, kita am da ito aladawan. At pada aladawan tinapintas a babae dagiti na awat ta, honey. Tay ti Aurora Chudora daytoy saan ka di? O sino tinangipawid iti dahi taladawan? Ken anya ti kayat asawan daytoy. Kasla nagparik na kini Gobernador San Diego. At ibalasang na ti panggap tayo a kidnapin. Malaksid iti dua bodyguard na. Maikatlo ti driver. Tiyato pa'y da ito'y sumarsaro no. Wanido. Ni tiyato tinaglugan iti data. Nakatrap-traffic pa eh. Kasano adi traffic. Naingat ti panag-checkpoint na kiti polis. Gapot ang mabigbig data at tao ni Boss Rodrigo Galvante. Saan da tayo sitsitaan? Wanidong. Awan pulos ti panagatap da. Tamuda ang nasingid nga gayem da Boss Rod. Gan kastamot tinday di a Gobernador San Diego. Sa sigud a Gobernador ti amo tayo. Ngam amo dala ko ma. Ni Boss ti mawawag. Sikan ti mang sumpat. Kat agban manihoak. Boss, Sika mo tinang sumpa ti cellphone ni Gaspar, bidong. madamang agman maniho, boss. Sursurutin mi tinagluganan ni Samantha. Nga agturong iti universidad. Ngam naingat ti pan nakagwardyana. Simurot pa'y ni Chato. Aniya. Kas lagi din nagparik na kang kuwana ti sumaruno ang mapasama. Kat kasakbayan na. Naingat ti checkpoint dito'y sentro, boss. Rumwar kayo di syudad. Ibilin mo da ita kiniagoy kan kadagiti na dumapay akakatwayo. Sige, boss. Bye. Gaspar. Saan mo asurutin tinagluganan ni Samantha? Rumor tayo dito, syudad. Awagak ni Agoy. Agyaman na kiti dahi ta anamwak ka na kayo, Colonel Mercado. Padamagan na tulangan, non niya pa ti development ti operasyon nyo. Okay? Sige nga Rodan. Bye. Amigo,
Apay, amigo. Kumusta ti panang sapol dagiti pulis kadagiti nakidnap ababalasang? Sapay ko ma, tamabiro kan damat langit Karaman ka na iti nagpukaw ti balasang ti mayor, iti naglupusan. Anak na itirwar, saan ka di, amigo? Talaga, anapintas. Sige lang. Karitandak a gobernador. Mariknadan tumat lang ti kinatangkan ti sangit ti lintag. Day taman di magustuakin ka, amigo. Kat... kabaalamida.